sylwade chi, sut ydych chi'n teimlo ar ôl ennill? Wel, yn naturiol, mae rwy'n ddim yn rhy her i gael cymoliad y beiliad nac i gael check. Ond y gwir wobr mewn ffordd yw bod yr holl gyhoeddusrwydd wedi helpu gwerthu'r llyfr, bod wedi cael ei ail-argraffu, bod wedi cael ymateb gan lot o bobl a gobeithio bydd bod yn enillydd yn y flwyddyn yn ennill rhai Wel, i ddechrau, cos o'n i ddim yn trio rhoi holl profiadau fy mywyd, o'n i'n trio creu rhyw batrwm oedd yn Gymreig, Cymraeg ac Ewropeaidd ac yn neud y cysylltiadau a trio creu rhyw ddarlun cymharol lle o'ch chi'n gallu slotio Cymru mewn i batrwm a'r gwledydd eraill wneud cymariaethau ac yn y blaen. Ges i ysgogion allanol trwy gael comisiwn gan y Lolfa a fel cynnywiadurwr dwi yn gallu cadw ar deadline mwy na lai a wedyn i mai hwn mewn blwyddyn a dwi'n meddwl bod i wedi bod yn bythefnos yn hwyr o gael mwy amser falle bydda wedi bod yn well ond ar y llaw arall felly byddwn ni ddim rioed wedi wneud o'n gwbl os o'n i ddim wedi cael y comisiwn na ac hefyd wrth gwrs oedd y cyfnod ar ôl chwalfa'r byd yn sydyn o'r gen i amser bydda ddim wedi bod gen i fel arall. Wel, mae Henol yn dod i gwbl a prosiect llwyddiannus iawn i chi. Beth sy'n nesaf ar y gwedd? Wel, mae gen i erthyglau a pethau dwi bod i wneud sydd yn rhaid y gymhwyr, mae'n rhywun gen i dweud, ond a wedyn bydd rhaid gweld, ond dwi ddim yn gweld hynna'n sgwennu'r fath yma o lyfr eto. Dwi wedi sgwennu tipyn o lyfrau, lot o newyddiaduraeth ac erthyglau academaidd cymlaen a y siwrna i'n dal i wneud hynny ond dwi'n gosod y llyfr yma fel cefn y ddalen mewn ffordd i'r lyfr arall ysgrifennes i bell yn ôl yn y 71 dwi'n meddwl o ganrif ddwythaf sef Welsh Extremist oedd yn llyfr yn Saesneg yn gwynebu yn dadlau achos Gymraeg i Loegr a tu hwnt ac i Gymru a wedyn y llyfr yma yn wneud y ffordd arall mewn ffordd y profiad o bydoedd eraill yma i'r Gymraeg a mae'r ddau lyfr yna yn rhai reit personol yn yr ysgrifennu yma mwy o deimlad personol na da chi'n neud pan da chi'n neud newyddiaduraeth neu bod chi'n neud stwff academaidd. Dwi'n yn siŵr bod gen i lyfr arall o'r fath yna i wneud, ond yn sicr byddai'n sgwennu rhywbeth. Wel, Ned Thomas, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr.